saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Katwamba kũnengeleelya maũvoo ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyumbe wa Kĩtui kya Umĩlonĩ wa Sua Nimrod Mbai na minista mũveanĩ wa Afrika Umĩlonĩ wa Sua Penina Malonza kwendeka mamine ngusanĩsyo. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kwenda atongoi ma ithii sya kaawa kwĩthĩwa na umĩlu na ũw'o kwa aĩmi ũtongoinĩ woo. Nzama ya aki na mĩao mbungenĩ ya Senate kwathana kũĩkĩĩthya Akenya ala manyamaiw'e na kũvenwa mali yoo ĩvindanĩ ya mũkoloni nĩmaĩvwa. Na ekali ma isio ila syĩkũmbĩlawa nĩ mũisyo wa kũũmwa nĩ nzoka kaũntinĩ ya Kitui kũkwata maũvundĩsyo ma kwĩsũvĩa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etetheesya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. No tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana imwe sya ndongoi sya kyama kya UDA kaũntinĩ ya Kitui itongoew'e nĩ mũandĩki wa kyama kĩĩ kaũntinĩ ĩsu, Alfred Wendi, nĩmamwenda mũyumbe wa Kitui kya Umĩlonĩ wa Sua, Nimrod Mbai, amine ivathũkany'o ila ikwoneka katĩ wake na minista wa ngwatanĩo ya ĩlembeta ya nthĩ sya Umĩlonĩ wa Sua na isio ila mbũmũ, Penina Malonza. Maineena na andĩki ma maũvoo sukulunĩ wa mũsingi wa Kwa Ngĩndũ, ũla wĩ Kyangwĩthya ya Umĩlonĩ wa Sua, atongoi aa nĩmaweta kana kũkomana kwa Penina Malonza na ndongoi ingĩ kuma Kitui kũyĩ na mavĩtyo na nĩmaĩle kũkwatana nĩ kana maendeeo mavikĩĩe kĩla mwene nthĩ wa Kitui. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Ndongoi sya kyama kya UDA kaũntinĩ ya Kitui itongoew'e nĩ mũandĩki woo vaa kaũntinĩ ya Kitui, Alfred Wendi, nĩmenda mũyumbe wa Kitui kya Umĩlonĩ wa Sua, Nimrod Mbai, mavetange ivathũkany'o ila inakũsĩwe katĩ wake na minista mũveanĩ wa ngwatanĩo sya nthĩ sya ĩlembeta ya Afrika Umĩlonĩ wa Sua na nthĩ nũmũ Mwandu Penina Malonza. Aa maneenea kĩ kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya umya wa kwaka sukulu wa mũsingi wa Kwa Ngĩndũ ũla wĩ Kyangwĩthya Umĩlonĩ wa Sua, ũũ ũyũka ĩtina wa Mbai kũmũkonany'a Penina kwĩthĩa aitwaĩsya ũmbano na atongoi kuma vaa kaũntinĩ ya Kitui, na ala nĩ ma ngalĩko ya ũlei, vala Mbai ũnawetie kana Penina ta wendeesye ũmbano na ndongoi ila itanakwata mbau Mũsumbĩ William Ruto, kĩndũ kĩla Mbai ũnawetie Penina ndeũtethya Mũsumbĩ William Ruto vaa kaũntinĩ ya Kitui. Nĩvethĩiwe na ndeto sya ũtatanishi vaa Kitui sya mũmbunge ũmwe witũ etwae kũ accuse waziri Penina na ndeto imwe ilĩ. Ithyĩ ta atongoi ma kyama kya Mũsumbĩ, ndeto isu syĩnatwĩka nesa, na nĩtũenda ndongoi sitũ ila syavĩtũkana siketa sya sort maũndũ moo ma kĩnyũmba tũtesĩ, nũndũ ĩsu nĩ pigo nene mũno kwa kaunti yitũ ya Kitui. Ithyĩ waziri ayũmbana na atongoi asu, nĩtũneewie mũyo, nũndũ nĩtũkwenda andũ monthe moke kwa Mũsumbĩ. Yu atongoi aa menda ndongoi sya kyama kya UDA kũkwatana na kũthũkũma kwa vamwe, vala maweta ũmbano wa Mwandu Penina vamwe na ndongoi sya ũlei nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kwĩana kwa kyama kya UDA kaũntinĩ ya Kitui, na maikwona mavĩtyo Penina ũnatwaĩĩsya eka kĩu. Oyu ĩla Ruto twamũsakũie atw'ĩka mũsumbĩ, nĩweethĩiwe mũsumbĩ wa kĩla mũndũ. Ti wa Azimio kana UDA, nĩ mũsumbĩ witũ ithyonthe. So ithyĩ twasie tũkwete waziri kw'oko, na nĩtũmwĩa endee kũmbany'a mbaĩ ya Mũkamba. Na Ruto nũ. Ũũ nĩw'o ũneeni wa mũyumbe Nimrod Mbai ĩmũkonany'a Penina na kwĩthĩa anatwaĩsye ũmbano na nthũ sya kyama kya UDA, kĩndũ kĩla Mbai ũnawetie kana Mwandu Penina ndeũtethya Mũsumbĩ William Ruto na kyama kya UDA kwa ũnene. Nĩtwona hatua ya kisiasa ĩla yosiwe nĩ waziri Penina Malonza ya kwĩta andũ ma Wiper, andũ ma ODM, ekale nthĩ namo, na kuma vu amathawe mawĩa ma serikali katika serikali ya UDA. Twenda kũlya Penina matambya make mendete kũtetheesya mũsumbĩ kana mendete na kwanangĩa mũsumbĩ president. Kĩu waziri wambĩĩsya ndakĩtonya. Natanĩsye na siasa, nathũkũma ũla ũnengetwe nĩ president. Ministry ya Penina ndĩna development programs, nĩ ya East Africa Community. Twĩna ministry sya water, twĩna ministry ya road, twĩna ministry ya agriculture, twĩna ministry ila syĩna syĩndũ sya maendeeo. Ta nyie na Rachel na MP Silingi, nĩtũnathyũkie budget yũseũvw'a, na tũnoona mũsumbĩ na maminista monthe tee namo tũneekĩa mbesa budgetinĩ kenda andũ maitũ matetheke. Waziri vai kĩndũ ũneeka. Kwĩsũvĩa zuo tũinesa kwona kĩmwe kũetee andũ ma Kitui. Nĩtwamanya kĩla kyatumiswe avutwa nĩ Malombe, kĩndũ kya mbee. Number two, nĩtwamanya kĩla ũnatumiswe adimotewa nĩ Ruto. Number three, anae minister wa wildlife. Nae minister wa wildlife, nathĩniswe nĩ nyamũ sya kĩtheka, nzou. Mpaka suo ũla Mũtũa ũnatw'ĩkie minister wa wildlife, nĩw'o suo nzou syeekie ũthĩny'a andũ. Kĩu Mũtũa wĩkie na matukũ ana, Penina kĩnamũemie myei myaka 8, nĩtachelewa, yu nĩkyo kĩũkũtonya. Ĩngĩ ndongo ii nĩsyendaa atongoi ma kyama kya UDA matongoew'e nĩ Penina makwatane, vala maweta Penina nĩwe wĩna kĩanda kĩnene silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, na nĩwaĩle kũnengwa ndaĩa vamwe na kũmũnenge mwanya amatongoesye. Enda andũ onthe ala mesĩ kana nĩ atongoi katika kyama kya Mũsumbĩ Ruto makwatane ungu wa kĩveti kĩĩ Penina Malonza, nũndũ nĩkyo kĩnanengiwe kĩvĩla kĩla kĩnene vyũ vaa Kitui. Makwatane, kĩtũtongoesye nĩ kenda tũmanye ũndũ mbaĩ ya Ũkamba ĩtonya kũfaidĩka silikalĩnĩ ya Mheshimiwa William Ruto. Tũkwasya kana ngwatano nĩyĩthĩĩtwe ĩtevo, na Madam Penina tũtongoesye na viongozi ila ingĩ, a Nimrod Mbai, a Moses Banda, a Mboni Mũsambĩ, mwĩtĩkĩle twĩkale ungu wa Penina Malonza atũtongoe. Tũkwatane nĩ kana twĩthĩe na ũmwe, na ithyĩ nĩtwĩw'aa mũyo nĩ kwondũ wa wasili waitũ, nĩ kwondũ wa kũtũneenea ta iveti, na ithyĩ ta iveti twĩ ngũmbaũ. Nĩkwĩthĩa nĩtwene ĩla wasili waitũ wĩ mbee, na ĩla ũkũneena e mbee, nĩtũkwĩw'a tũkĩw'a mũyo. Ithyĩ tũineew'a mũyo na tũineew'a kĩndũ kyu kĩ kĩseo. Ndĩlivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya na kwongela ngetha ya kaawa kauntinĩ ya Masakũ, atongoi ala maũngamĩte ithii sya kaawa nĩmendeka kũtongoesya aĩmi na ũmĩlu na ũĩkĩĩku mwingĩ. Ũu nĩ kwĩanana na ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, e mwamba na mũnini wake Francis Mwangangi na minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Joel Nzomo, katĩ wa maovisa angĩ ala matambũka kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani, Kangundo na Matũngũlũ kũnengane mbolea sya kũĩma kaawa. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ. Mũwandu Wavinya Ndeti avikĩte kĩthiinĩ kya kaawa kya Mũkũyũnĩ kĩla kĩ Upper Kaewa kaũndĩnĩ ya Masakũ, na kũvingũa mĩlati kĩvathũkany'o amenda ene nthĩ kana aĩmi ma kaawa kũsũvĩa malĩ ĩno manengetwe nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kana atongoi angĩ, na kũĩkĩĩthya kana nĩethĩwa yĩu nĩko kwoo. Ũu kwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, na kĩimenda ĩngĩ ala makwatie ithii ino kũtũmĩa ilovia nesa ila manengetwe sikethĩwe syĩ sya wasyo. Nĩnoona ũtongoi ũla wĩ vava ndũkwananga syĩndũ. Syĩndũ isu syonthe nĩmew'a naweta, solar, tiw'o? Kĩthii, ti society ĩno yitũ nĩ kyaũ? Nĩ nyũmba. Nyũmba ĩno yitũ twĩmĩseũvya ata? Na andũ, vala andũ meũthũkũma vate kaũ, nĩvo Ngai wĩka ata? Wathima. Likanai, board, chairman, kwatany'a andũ maku na mũisũvĩa aĩmi. Mbesa ii mananengiwe vaa 28 million. Ve o vandũ itonya ũnenganwa, ũkethĩa ndwona kĩndũ o na syĩndũ ingĩ kũndũ kũla twambĩĩie tũendete numĩte o gavana ĩtina, nĩmasyaĩĩsye o kĩla maendee. For sure, andũ asu matũmĩĩte mbesa isu nesa. Mũmbĩthukĩĩsye. Na ĩvo ngwenda ũkũlya other cooperative leaders, tafadhali, onembwa we wĩ wa makandamia, onembwa wĩ wa kaawa, onembwa wĩ wa, as long as it's a cooperative, it's a sacco in this county, please, let's practice leadership that has integrity. Kĩla atongoi ala matongoesye ngwatanĩo sya ithii sya kaawa makũlw'a nĩ kũmathuthya aĩmi moo kũkwatĩa nĩma ĩno ya kaawa nĩla ĩthĩĩtwe ĩlekelw'e, na mũno mũno kũveta mawendi moo mbee na kũtethya aĩmi ma kaawa kũveta ngusanĩsyo syonthe ila imathyũlũlũkĩte. Ũndũ twaema ũmanenga encouragement, ama monengwa encouragement, ona kwĩma nĩkyo ũkona angĩ meivanda, me mbemba, mboso, kaawanĩ. Nĩtwakwatania. Leadership is very important. Chairman, leadership is very key. Leadership. Na ũitongosya nesa, even the people will be with you, they will support you. Nũndũ wĩna interest yamo kyaũ? Ngoonĩ. Wĩna interest yamo ngoonĩ. Kĩla kya muhimu, nyie nĩtavasya andũ, ona eka kũũ ĩũlũ. Kũũ ndi wĩa nakw'o. Kũla nĩ wĩa nakw'o nĩ kũũ. Andũ aa wamakwata nesa, cooperative yoo wamakwata nesa, yaũngama chairman wĩ na board yaku, vai kĩndũ mũkamantha mwaĩwa. Francis Mwangangi aiweta kana nũseo atongoi ma ithii sya kaawa methĩwe na wendi mũseo kwĩ aĩmi, na ĩngĩ kũsakũa atongoi ala matonya ũmatethya na mena kĩeleelo kya kũete ũalyũku, na ĩngĩ yonthe kũendeea na ũkwatana mbau kũtũngĩanĩa ilĩko vamwe kwaĩlya nĩma ya kaawa. Cooperatives, whether sya kaawa, sya kyaũ, o nengwe sya lĩu wĩva, tafadhali ĩkĩai andũ mesĩ mena interest ya members at heart. Yo tinatwaa ona ngavana. Alĩle ũsyũkya kaawa nĩkĩ? Aya, ono ngavana atekw'o. Twĩtinange timbwa ona national government. Kaawa ũu inakwie, tũsitio na serikali ya Kenya. Na ngavana tiũndokie na ndiĩsĩ maũndũ meũsaũka. Sawa sawa. Kwoou, nende nasye, atongoi ala onthe tũũsakũa, tĩkasakũe atongoi milioni syoka ta isyoka 16, tĩkamanya 10 tasyo syũthũkũma, na ithanthatu syaĩle twamanthĩwa ũndũ ũngĩ. Tienda, tikwenda vala tauma, new'a ngavana asya ĩ, ndeenda atongoi mavuĩ mo manene, lakini ma andũ ala matongoetye maendeeo na kwĩka ata kũsyoka nthĩnĩ. Kindly, let's practice corporate governance principles in the management of our cooperatives. Nzama ĩla ĩtekwenda kũmanthĩa aĩmi moo market, tũkarecommend yumye nĩ kenda vekĩwa matonya ũmantha kaawa soko, nĩ kana aĩmi maĩme nesa. Aĩmi ma kaawa Machakos County, there is no reason as to why in some places where I know a farmer can get 150 shillings and in Machakos apate pesa ngapi? 10. Syatũmĩka nesa, ithyĩ ta serikali ya county government ya Masaũ kana ta governor, o nakwa nĩmũnenga moyo, tiw'o, wa kuhakikisha nĩneka ata, nĩna invest. Nĩmwĩaĩ, ithyĩ andũ ma Masakũ, vai mũndũ ũkauma kũya nza oke ũtũtethye. Mũikakengwe mũndũ. Yuyu vava tũvangie Masakũ twĩke kĩndũ kĩtawa self help. Kwĩtethya ithyĩ ene. Ona andũ matũthekya, ona matũthekya ata, ona matwony'a me ndũũ naitũ no wĩa mana. No ithyĩ ene tĩlikile tĩmanye ũndũ twĩka ata. Twĩtethya. Na nyie ta ngavana natata vakwa, vau vangĩ ndyamũlekelya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ovisa mũũngamĩi mũveanĩ wa kũlũnga na kũũngamya ũtandĩthya kana Kenya National Trading Corporation, KNTC, Mũandu Pamela Mutua nĩwaweta kana ovisi wake wĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtw'ĩĩka na kũĩkĩĩthya mũĩmi mũnini na mũnene nĩmaunĩka kwa wĩananu nthĩnĩ wa mũvango wa silikalĩ nene wa kwaka masoko na makambuni kĩla kaũnti ila syĩsĩkanĩe ta industrial parks. Mutua ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmeũtetheesya vanene kũlũnga thooa wa maũsyao masokonĩ ma kambuni ĩĩ o ũndũ ũmwe na matukanĩ nĩ kana kũseseea mũĩmi kuma mokonĩ ma angangany'a ĩvindanĩ ya ngetha. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mũvea mũnini wa silikalĩ wa kũlũnga wĩananu kĩ mathooa sokonĩ, ũtandĩthya na ũlũmu wa soko ya Kenya, yaani Kenya National Trading Corporation, KNTC, nĩwaweta nĩw'o kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kũvingũa na kwambĩĩsya makambuni na masoko manene ma ũtandĩthya kĩla kaunti, yaani the County Aggregation and Industrial Parks, CAIPs, na mũno mũno nthĩnĩ wa walany'o wa kwaka ũtandĩthya wa ũĩmi. Ũũ nĩ director mũũngamĩi wa KNTC Mwandu Pamela Mutua. And we are part of the team as a stakeholder on implementation of aggregation centers. I think we are very passionate about the farmers as KNTC. Yes, we have mandates that we are supposed to stabilize pricing. Pricing, stabilization of pricing can happen both ways. My thinking and my envisionment of KNTC is not to go and say that I'm going to aggregate rice at the cheapest price because I want to bring the price down. That would be unfair to the farmer. Our price is to look at Pishori as a quality rice and say, this is the standard of price for this rice. And we pay that to the farmer until the people who are brokers are buying from that farmer realize that, you know what, if we do not pay that price, the government is going to step in. Nĩwaweta ta KNTC methĩwa maikwatĩanĩa na mũvea wa ũtandĩthya kũkunĩkĩla ũtonyi wa kĩla kaunti kĩ ũĩmi na mĩmea ĩla ĩtonya kwĩka nesa kauntinĩ ii, no kana kũseũvany'a mwanya wa mũĩmi masokonĩ kwĩ tene, kũsiĩĩa wasyo yĩla meũta maũsyao ma mĩmea yoo makambunĩnĩ aa mokĩte ma kaunti. We intend to be part of the CAIPs, where the aggregation centers will be. We are already working with our ministry on a feasibility study to identify what produce are in each of these counties and what will be the price that we'll be able to go to market with. Our sole responsibility will be to cushion the farmer and not to stabilize the prices by pushing the farmer price down. Mwandu Pamela Mũtũa avikĩte mbee wa kĩthimi kya nzama ya mbunge ũtandĩthya kũtetea ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ wa KNTC, na mũno mũno nthĩnĩ wa kũthoosya syĩndũ kuma nthĩ sya nza. Nĩwathingĩlĩla kĩtumi kĩnene kyoo kwĩkony'a ũtandĩthyanĩ wa syĩndũ imwe sya mbaa malĩu nĩ kumanwa na ũnyivu wa maũsyao ma lĩu nthĩnĩ wa mĩũnda o ũndũ ũmwe na masokonĩ ma vaa mũsyĩ. Kenya is not self-sufficient in any of these products you have mentioned. Last year, the rice that was imported was over 350,000 metric tons. Local production is ranging between 180 and 200,000 metric tons. Consumption in Kenya is to the tune of 750,000 metric tons. So the fact that KNTC imported rice and we only did 97,500 metric tons does not move the needle. There are other importers who are also importing rice, and it is because even if we don't import it, there will be a shortage of rice. Amemba ma nzama ĩĩ ũtandĩthya mendaa kũmanya kuma kwa mũvĩa ũũ mwanya wa mũĩmi nĩ wĩva nthĩnĩ wa ũtwi wa mũthya wa mathooa ma syĩndũ imwe ta sya mbaa malĩu ta mũsele, kũsiĩĩa angangany'a mailikĩlĩĩla na kũvinyĩĩa mũĩmi masokonĩ. One of the cardinal mandate for you, it is to assist these farmers. I still believe that, in fact, even though the market might be somehow not conducive, do you think that, in fact, it's important to leave them and embark completely with what we call imports? I'm looking at this farmer in Mwea, this farmer in Ahero, and this farmer in all those other areas that are growing rice, who at the end of the day want to sell their rice and be able to get money in their pockets. We are not an importer by business. We are a trader, and the justification to import cooking oil and rice is driven that as Kenya, there is deficit of both cooking oil, rice, amongst many other items, wheat, maize, and others which we are not engaged in. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nzama ya mbunge ya Seneti ya maũndũ ma aki na mĩao nĩyathana kana ndĩtia ĩvia ĩũlũ wa yĩngĩ kĩthitonĩ kya kũtetea ene nthĩ ma ngwatanĩo ya Ngelani Mwini Mbingu Memorial Association, ala malĩ yoo yataviwe nĩ mũkoloni na amwe moo manyamaaw'a mũno ĩvindanĩ yĩu. Nzama ĩno, ĩla yakomana na amemba ma ngwatanĩo ovisinĩ wa Kivu wa Kaloleni Ngelani yu, nĩyathana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ asu nĩmakwata aki na malĩ yoo kũĩvwa, o tondũ mwandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Nza wa ovisi wa Kivu, ũla wĩ vaa iĩmanĩ sya Ngelani kauntinĩ ya Masaku. Nzama ĩno ya maũndũ ma mĩao na kũtetea aki sya ene nthĩ nĩyakomana na ene nthĩ kuma ngwatanĩonĩ ya Ngelani Muindi Mbingu Memorial Association, na ala makwatie ũnyamao ĩvindanĩ ya mũkoloni mwakanĩ wa 1938 na kũvikĩa ũmũnthĩ mataaĩsa ũkwata malĩ yoo. Kana andũ ma Mau Mau mayaĩviwe? Nĩkĩ tũtaĩvwa kwani? Nĩtũthũkĩlwe? Nĩ lasima tũĩvwe o naitũ na tũikombensetiwa syĩndũ isu syonthe. Na yu nĩ kumana kĩĩ vala mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, seneta wa kaunti ya Bomet, Hillary Sigei, ũkũweta kana nĩmekwĩkĩa mawalany'o me mwanya na kũseũvya mĩao ĩla ĩkaĩkĩĩthasya kana ene nthĩ ala manyamaie ĩvindanĩ yĩu o ũndũ ũmwe na nzyawa syoo nĩmeetha mayĩĩvwa wasyo ũla makwatie, o ũndũ ũmwe na kũtũngĩwa malĩ yoo. Watu wameongelea, ningetaka tu kuambia ya kwamba tulikuja hapa kwa sababu ya kazi ya maana ya wananchi wa Ngelani, Muindi Mbingu na Wakenya wengi ambao pia waliteswa wakati wa uongozi wa beberu. Na Tumepokea ripoti kadhaa, tutaenda kukaa chini kuandika na tuweke pale sasa chini ya bunge, na pia tutaongezea wenzetu ambao wako kwa National Assembly. Umesikia wakati mwingine 2017, Shollei alileta hiyo sheria. Tutaenda kuhakikisha hiyo sheria imepitishwa ili serikali ya Kenya, kando na kuweka bajeti ya malipo kwa wale watu waliumizwa, pia waweke miundombinu ya kupanga ili wakati petition kama hii ikiwekwa, tusije tukashindwa, ikiwa tunafuata wazungu ambao pia walikuja wakati wao kuja kufanya yale mabaya walifanya. Serikali pia mipango yake ni nini? Kwa sababu mzungu alirudi, lakini shamba ilibaki hapa. Ũneeni ũũ ndwananie na wa seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, na ũla waelesya kana ndeĩsa ũthyũmũa nginya vala ũkwona ene nthĩ aa maminĩte kũĩvwa malĩ yoo na kũtũngĩwa indo syoo, o ũndũ ũmwe na ala angĩ makwatie ũnyamao ĩvindanĩ yĩu ya mũkoloni. Wanawake wale walikuwa na mimba wakati ng'ombe zinaenda kuchukuliwa, walikuwa wanalalishwa na tumbo na kukanyangwa. Hizo mimba zinatoka, wanazaa na wengine wanakufa. Jamani, this is a very bad injustice. Na tunaomba King Charles na mke wake wakiwa hapa, kama hii ripoti, na kwa maana najua itawafikia kupitia kwa mitandao na kupitia kwa media, waweze kurudi kwao nyumbani, they sit down, they think about it, and they do justice to our people. And the way the Human Rights Commission person Malombe has said, that we need an apology from them for all the injustices that was done to our people. Women rape them in front of their husbands. What a humane action. We demand apology for this. We demand compensation in the name of Jesus. We demand it. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso, na ũla wavika kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwathana kana nake nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na atongoi aa, kũendeea na kũkitĩa ene nthĩ aa, na kũĩkĩĩthya kana kĩĩo kyoo kĩla methĩĩtwe maĩĩte kwa ĩvinda yĩasa nĩkyethukĩĩw'a nĩ mbunge ya Senate o ũndũ ũmwe na ĩla nene. Kuna venye hawa wakoloni, for this historical injustice, wakoloni walikuwa wanakuja wanachukua ng'ombe zetu hapa Sigei na seneta wale wengine, wanaenda nazo, wanapeleka huko, wanaenda kuchinja. Watu wetu wanaendelea kufuga ng'ombe, zinakuja zinachukuliwa zote. Wakijaribu kuuliza maneno ya ng'ombe zao, wanashikwa. Mmoja wao alikuwa anaitwa Muindi Mbingu. Wanashikwa, wanapelekwa huko. Wakifungwa, wanaacha wamama wetu hawana mabwana, wanaacha wamama wetu na watoto wetu hawana wazazi. Kana andũ ma Mau Mau mayaĩviwe? Nĩkĩ tũtaĩvwa kwani? Nĩtũthũkĩlwe? Nĩ lasima tũĩvwe o naitũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa chief Ngelani, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ twĩkwatya kĩĩo kyu kana nzikaĩo isu nĩsiũsyaa matunda na andũ asu maivikĩa na ũkwata ndĩvi isu. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana no nginya kĩla mwene nthĩ aĩve koti, aiweta kana silikalĩ ndĩvikĩĩa kũvathũla mũndũ o na ethĩwa nĩ mũnene. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa kyathĩnĩ kya mũthenya wa ũĩvi wa koti, nĩwenda maovisaa ma KRA kũthũkũma kwa wĩthĩanu kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ene nthĩ mekũĩva koti nĩsyatũmĩka kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Mwandĩki witũ Angelina Musee ena livoti ĩĩ. Kauntinĩ ya Mombasa kyathĩnĩ kya kũlilikana mũthenya wa kũĩvĩa koti, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea kũthingĩlĩla kana no mũvaka kĩla mwene nthĩ avikĩe kũĩva koti, aweta kana silikalĩ ndĩvikĩĩa kũvathũla mũndũ o na ethĩwa nĩ mũnene. I got a very interesting message yesterday from a patriotic Kenyan, and I sent it to the Commissioner General of KRA yesterday. Si ulipata, Bwana Wetanga? You know, about a Kenyan who is saying, "Look, there is this company here who don't pay tax and they threaten people because, you know, there are some big people, it belongs to some senior guys." And so I sent the contact to the KRA CG, and I told him, however big, however senior, however powerful the owners of that company, they must pay tax like all other Kenyans. And that nobody should threaten KRA using their positions, using their connections, using their power for them to avoid paying tax. We must all pay tax. And once we are paid tax, let us demand from government that our taxes are used in the proper manner. They are not stolen, they are not corruptly used, they are used in the proper manner. Nĩwenda maovisaa mũvĩanĩ wa wosany'a wa koti kana Kenya Revenue Authority kũthũkũma kwa wĩthĩanu kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ene nthĩ makũĩvĩa koti nĩsyatũmĩka kwa nzĩa ila syaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana syĩnaaĩa mokonĩ ma alũsani. As a government that believes in accountability, we must give the institution of the Auditor General's office the necessary capacity, leeway and latitude for them to hold every government agency and every government ministry and the whole of government accountable to the people of Kenya through audits and make sure that we spend the people's money efficiently. Those of us in the executive who work under the president have very clear and unequivocal instructions from the president that all taxes, all funds collected from taxpayers and given to us through appropriation by the National Assembly must be used prudently and for the purpose for which they have been raised. And the president is clear that his government will not entertain leakages, pilferage, misappropriation, corruption, and irresponsible spending of taxpayers' money. O na ũu wĩ vo, minista wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u nĩwaleana na nzeke sya kana ve ũĩvi wa koti imbya ũla selikalĩ ĩtangaasĩte. We have a formal process through which we effect changes to the tax registrations, usually through the finance bill. The last time we made any changes in the tax system was in June 2023 through the finance bill that took effect from July 1st. And that is what we are implementing so far. I therefore wish to assure our visitors and all travelers to this country that no new taxes have been introduced and that the process of our entry points is smooth and diplomatic, and the customs officers of the KRA have been instructed to ensure this remains the process that is also seamless and should not mishandle our visitors and travelers. Mũvĩa ũũ wa wosany'a wa koti nĩwaweta kana nĩwĩyumĩtye kũmũsũvĩa mwene nthĩ maũndũnĩ meũkonĩa ũkolany'a wa koti na kũĩkĩĩthya kana ilovia sya ene nthĩ iinavalũka mokonĩ ma alũsani. KRA fully acknowledges its profound responsibility to provide taxpayers with a conducive, efficient, and effective platform for tax payment and compliance. With this commitment in mind, KRA has embarked on a comprehensive program to revolutionize customer engagement and relationship management. Our aim is to simplify tax processes and optimize our available infrastructure to deliver seamless and efficient services. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũtongoi wa aka kaunti ya Makueni Mwandu Rose Museo nĩwatwaĩĩsye ĩseso ya kũnenga ikundi sya amwaitũ ilovia sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a kĩsionĩ kya Mũtilũnĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlome. Museo nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmenda asyai kũsũvĩa syana kavindanĩ kaa kwĩ mbua na kũĩkĩĩthya kana inathengeea mbũsĩ kana kũndũ kũla kwĩ kĩw'ũ kĩtonya ĩkĩa mathayũ masyo mũisyonĩ. Vala ĩngĩ wakũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩũlũ wa kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Caleb Kyalo ena maũvoo aa. Ambazo zimetoka kwa serikali. Akina mama tunasema hii pesa ni grant kutoka ofisi yetu kwenda kwenu, na hakuna pesa mnaturudishia, lakini mnacheza nazo katika kikundi ili mkaweze kukuza vikundi. Mama, ukipatiwa pesa. Nĩ Mwandu Rose Museo kavindanĩ kala ũkũvingũa ĩseso ya kũnengana kĩnandũ kya mbesa kwa ikundi sya amwaitũ kũya Kĩlome, kyathĩ kĩla kyatwaiwe Mũtilũnĩ soko. Mbesa ii na ila ivanĩĩwe kũkĩlya amwaitũ kĩũkwati kwĩsĩla viasala ii na ndĩvi sya kĩũsyao, Mwandu Rose Museo akĩthuthya ikundi sya amwaitũ yu kwĩyova kavyũ kũlĩ na kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ũndũ vaĩle. Mwamũko mwaumeva, ĩsia cheki tele ndiwe. Asante mami. Kavindanĩ kau nĩwendaa asyai kũsũvĩa syana yĩĩ syĩ mũsyĩ na ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ mbua. Kĩngĩ amwaitũ twendete holidays, syana tũsũvĩe, syana tũvoeye, na twĩthwe twĩ angilifu. Oyu kwĩna mbua, mbua ĩno nĩnasye kana kũu ĩũlũ twĩkalaa nĩkwĩthĩwa na maporomoko. Tafadhali tuwe waangalifu sana kina mama, wakati tunaenda mtoni, watoto tunatuma mtoni, ama twoona mbua yambĩĩsya, tafadhali tume kũndũ kũla tũkwona kũtonya kwĩthwa kwĩna mĩtiũko, nĩ kenda twĩkese kwasya andũ maitũ kana ithyĩ amwaitũ tũũmĩe. Nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũũngama na ũtongoi wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, akĩweta kana mwaka wa 2027 nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba. Kana twĩkwenda kũlose andũ, twĩkwenda andũ moleka, nũndũ twĩna kĩeleelo kĩnene mwaka wa 2027. 2027 nĩtũkungĩe nyamũ, na nyamũ ĩtũkungĩĩe nĩ ũtwaa mũvĩsĩ State House. Tafadhali, tũikwenda kula itoleka, twenda syongelekete, nĩ kenda Akamba tũkaumaala tũneene na wasya ũmwe. Nĩtwaeleana? Vaa katĩkatĩ ve nguano mbingĩ, wa mũndũ akakũĩa sikonzi, akũtavye syonthe, lakini mwe kyathĩ kya ngũ nĩ va? Matukũ asu tũkanengwe 2027, Mũkamba akelilika nĩ kenda atalwe na Akenya ala angĩ. Kĩmanza kya mbesa kĩla kyanenganwa kwa ikundi ii kĩ kya milioni 15. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũtilũnĩ Kĩlome, kaũntĩ ya Makueni. Ene nthĩ ala mekalaa isionĩ syĩ iĩmanĩ kũla ĩvinda yĩĩ ya mbua nĩ syũko sya kũũmwa nĩ nzoka syĩkathĩĩte kaũntĩnĩ ya Kitui, o mĩtũkĩ nĩmethĩwa maikwata maũmanyĩsyo ma ũndũ matonya kwĩsiana na mbanga ithi nĩ kana kũolanga wasyo wa mathayũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa. Ũu nĩ kwĩanana na Zablon Mbogori, ovisa wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Snake Community Action Network, kana SCAN, ũla waweta kana meĩthĩwa maitwaĩĩsya maũmbano isionĩ isu kũsomethya ene nthĩ. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ũneena na kameme ka Zablon nĩwaweta kana ĩshirika yĩĩ ta ĩvundĩasya ene nthĩ nzĩa sya kwĩtethya kwa mĩtũkĩ wenda first aid kavindanĩ kala mũndũ aumwa nĩ nyamũ atavikĩtwe sivitalĩnĩ kũkwata ũiiti mbeange ũthingĩlĩla kana ve vata mũnene wa mũndũ avikĩĩa kũumwa nĩ nyamũ ya nzĩa asembwe sivitalĩ. Ile kitu moja unapaswa kujua, mtu yeyote ambaye ameumwa na nyoka anapaswa kupelekwa hospitali, na sio nyoka wote wa Kenya ambao wako na sumu. Statistically, na wale researchers wamefanya research in Kenya, kuna aina ya nyoka 140 snake species. Out of 140, ni nyoka 29 pekee ziko venomous. Snakes are not poisonous, they are venomous. And out of 29 snakes, it is only 13 of them which is a medical emergency, which is the class of mambas, the class of cobras, both spitting and non-spitting cobras, and the class of boomslang or the vine snake, which are arboreal. So, hawa nyoka ukiwajua na ujue kumwID, utajua vile atasaidika. Nĩwaweta kana ta mavundĩasya ene nthĩ nzĩa sya kũmanya mĩthemba ya nyamũ, na mũno ĩvinda yĩla mũndũ waumwa na ũlea kwona nyamũ ĩla yamũũma, na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Angalia nyoka na unajua ni nyoka ya aina gani. Ukiangalia shape ya kichwa na rangi ya mwili. Juu saa ile umejua rangi ya nyoka na shape ya kichwa, ukifika hospitali ueleze, itakuwa rahisi kwa daktari vile atakutibu na vile utawekewa dawa na utasurvive. But one thing we need to know, every snake bite is not a death sentence. Ovisa ũũ yĩngĩ nĩwatalany'a amwe ma maũndũ ala ene nthĩ maĩle kwĩka no kenda kũĩkĩĩthya kana syĩko ii sya kũũmwa nĩ nyamũ nĩsyoleka na mũno mĩsyĩnĩ. Tunafunzanga watu kufanya compound kuwa clean, kujenga nyumba vile haina mashimo mahali nyoka inaweza ingia, na kwa mlango pale chini ukijenga, hakikisha hakuna mshimo ya kuingia, ile nyoka anaweza ingia. Na usiku ukiwa kwa nyumba, unapaswa kutuck in your net. Unaweka neti yako vizuri, hii ya mosquito, vile hakuna kitu inaweza ingia, na unakuwa na torch. Ndio ukiamka before utoke kwa kitanda, unamulika chini, ndio uone kama kuna nyoka yuko karibu, na ukimwona utajua vile hata utamuavoid. Alafu mtu akiumwa na nyoka, it is a medical emergency. Asipewe dawa za kienyeji, apelekwe hospitali haraka, na usiseme ni uchawi, uende ukatafute mganga. Ona ũu wĩ o vo nĩwaweta ĩmwe ya mĩtalatala ĩla yaĩle kwĩkwa ĩtina wa mũndũ kũũmwa nĩ nyamũ. Ukikaa ku waste time, huyo patient atashindwa ku breathe na ashindwe kufika hospitali, lakini ukimfikisha hospitali haraka, ataenda na adungwe antivenom. Alafu patient akiumwa na nyoka, asiende na miguu. Juu vile anatembea na miguu, ndivyo ana increase heartbeat from 60 normal to 101, na venom ndivyo itacirculate kwa mwili. Alafu msifunge mkono, juu kama ni nyoka imemuuma iko na cytotoxic venom, itafanya hiyo nyama yote ioze, na hiyo patient aende afanyiwe amputation, alose mguu ama mkono. Sumu ya pili, ya tatu ile inakuanga kwa nyoka ni hemotoxic venom. Inakuanga kwa boomslang, na ni wengi sana kutoka hii area ya Kitui kwenda chini na ya Embu na Tharaka Nithi, ambayo inafanyanga mtu aase kutoka damu na kila opening ya mwili. So hii nayo ikiuma mtu anapaswa kuobserviwa hospitali for 24 hours. Kwa hospitali na antivenom, because this antivenom is the most effective treatment ya snake bite patient. Na kukue, hata kama ni dispensary, zikuwe upgraded, wa stock antivenom, juu kama ni sumu ya nyoka iko kwa mwili, haitakupea muda wa kufika hospitali saa ile unataka kama magonjwa ingine. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ngusanĩsyo nĩendeee ũkũsĩwa katĩkatĩ wa ngalĩko ilĩ sya atwai ma mota sya bodaboda kauntinĩ ya Embu mayũwanĩa ũtongoi mbee wa kwambĩĩw'a kwa walany'o woo wa kĩmĩthũkũmĩle, na mũno maũndũnĩ makonetye ũteti, vala ngalĩko ĩmwe ĩkwete mbau mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Manyata Gitonga Mũkunji, nayo ĩngĩ ĩkwete mbau mũtandĩthya ũmwe ũla nake ũkwenda kwĩtya kĩvĩla mwakanĩ wa 2027. Ngusanĩsyo ii syĩwetwa ta syumĩlile ĩtina wa Mũkunji kwĩtya kĩkalo na atwai aa ma mota, na amwe moo maema kumĩla, vala mũtongoi woo Joseph Mũgendi ũkũweta kana nĩmanathoketye kĩla mũndũ ũmbanonĩ ũsu. Ben Mũsaũ ena livoti ĩĩ kwa ũliku. nĩ kwa kũsĩĩwa ngusanĩsyo katĩkatĩ wa ũtongoi wa atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Embu, na ila ikwoneka ta syothotheetw'e nĩ mwaanĩko katĩkatĩ wa atwai ma bodaboda aya, amwe ala meũkwata mbau mũmbunge wa oyu wa kĩlio mbunge kya Manyata Gitonga Mũkũnji, na angĩ ala meũkwata mbau mũtandĩthya ũmwe kĩsionĩ kĩĩ. So sisi tuna support MP wa Manyata afanye kazi, afanye kazi yake na afanyie Manyata kazi, na sisi hatutaki siasa hii. Hii si time ya siasa, hii ni time ya kufanya kazi. Yeah. Mũkũnji anatupea pesa kama ya Uwezo, unaona? So sisi tumesema vita ya kupiganishwa imeisha. So kama ni huyu chairman anajiita chairman, sisi hatumjui. Sisi tunatambua chairman wa picking base. Unasikia? Sisi tunatambua chairman wenye tumechagulia kwa picking base. Si ati kujaga tuambie mtu anasema ni chairman wetu na hata hatujawahi mchagua. Ũũ ũka ĩtina wa mũmbunge wa kĩsio kĩĩ kya Manyata kũkomana na amwe ma atongoi ma bodaboda ma kĩsio kĩĩ, na vala kĩkundi kĩngĩ kya atwai ma bodaboda ithi malikĩlĩĩile ũmbano ũyũ na kũũvyaĩa na ĩtheka. Tulikuwa machairmans wa hizo picking base kwa karibu zote za Manyata. Tukaita mheshimiwa ndio tujue kutoka tumchague, amekuwa akifanya mambo. Tulikuwa tunataka kumwambia tunaona kile anafanya, na tena atuelezee ni mipango mipi ako nayo kuhusu watu wa bodaboda tunapoendelea. Na katika ile dinner, gavana ambaye ameorganize ya kutafuta pesa ya kusaidia vijana wetu wa bodaboda, kwa sababu kwa hiyo mpango iko kitu inaitwa kama NHIF ambayo vijana wanajaribu kuhimizwa wapate. Na pia gavana yuko nyuma ya hiyo mpango, ambapo gavana wetu alisema vijana mtakuwa mnalipiwa 150 na nyinyi mnajilipia 150. Kwa hivyo mimi ningeomba mjumbe wetu, tafadhali, wewe wacha kuleta mambo yako ya siasa kwa watu wa bodaboda. If you want to score kwa watu wa bodaboda, sio kutupiganisha, ni kutuleta pamoja na kutuonyesha maendeleo. Kavindanĩ kala ngusanĩsyo ithi siendeeye, mbunge wa kĩlio mbunge kya Runyenjes Eric Mũchangi, na ũla eĩ ndambũkanĩ syake ĩtina wa kwĩthĩa ngusanĩsyo ithi, nĩwamenda atwai ma bodaboda aya maikese kũtũmĩka nĩ ateti. We, jeshi ya bodaboda ya Embu Town. Nataka kuambia hivi. Mdumishe amani. Ni sawa sawa. Mtie bidii. Yeah? Nũndũ dakika ya mwisho, at the end of the day, utaenda kwako nyumbani. Ni sawa sawa? Ĩĩ, na mũtumia waku no eterere kĩ? No eterere kĩ? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩtwĩkwatya atwai asu ma mota sya bodaboda Embu nĩmeĩthĩwa na mwĩw'ano na kũvetanga ũteti ũthũkũminĩ woo. Kwa maũvoo asu, nĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo, ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩkũendea kĩwĩoo kĩseo na weekend ya kwaĩla. Tiwa nesa.